All right. Iwe, ngang upwene kan pwan tingor pwetete ach sipwene kan pwan ochufengeni netipach me ekiekich non ei fansoun ach sipwene pwan suki pwan eu new lesson ngenikich won ach ei program Atekiata Jises. Iei sia tik won nesen nampa 28. 28. Ien usun ach ei nesen. Nesen nampa 28, Atekiata Jises, met sipwe fori nupwen sia churi osukosuk. Ina, ena itenapen ach ei nesen ikenai. Met sipwe fori nupwen sia churi osukosuk. Ika pwe en mi sani om kopwe kan pwan nouni kapin ach kei nesen, iwe fakkun pwan esinei ngenikich comment down below won nouch ei video, ika fen pwan mak ngenikich won nouch ei phone number, 671-689-9990. That's 671-689-9990. Kich mi fokkun pwapwaiti ach sipwe pwan share ngonuk nouch ei nesen. Ese wor mettoch sipwe tongeni pwan amanamananoi pun esap ach kapas ei pun an Kot. Nge, just so you know, mi kan pwan wor ekis charge fan iten me kich mi printinau, ifa, noun ei printer me printinau ach kei nesen. So, just let me know. Ereniei chok me ika en mi pwapwaiti om kopwe pwan nouni echo hard copy ren ach kei nesen sia kan kaeo fengen. Mi wor ei wokisin sia kan sou nounou non unusen ach ei program. Ei wokisin iwe sia kuna non puken Jon sopun 12 wokisin 32. Iei met a apasa. Era iwe, nupwen upwe tekiata, upwe uwato ika ofato aramas ngeniei pwisin. Nupwen upwe tekiata, iwe upwe ofato ika uwato aramas ngeniei pwisin. Iei met sia mochen me non ach kei kaeo fengen Paipen. Sia mochen nge Jises epwe tekiata. Sia mochen nge iteiten ach kei nesen sipwe fokkun kuna nge Kraist i ewe a uplift non, esap ngang, esap en, ika esap kich. Nge sipwe kaeo fengen usun Kraist, ika met an kapas a aiti ngenikich. Jises a pwan pwisin pwonei pun ika pun epwe tekiata, iwe epwe tongeni pwan pwisin ofato aramas ngeni pwisin. So let us uplift Jesus non ach kei nesen. Let's start with a word of prayer. Sipwe akkom iotek. Semei Kot mi napanap non nang, sia kinisou, sia pwan mwareituk ren om umoumoch me tong. Kinisou ngonuk ren om ka pwan annonokem ngeni ei ran ikenai. Kinisou ren fangeniom manau me pochokun. Kinisou pwe kosap nikitikemino pwan non am apwangapwang me nipwakingaw. Kose mochen maing ai Kot kopwe fitikem me pwan ekkemweni wisen om we nesen. Pwan efeiochu ngenikem masouen non pun aipwe tongeni kaeo met a murinno fan item, pwan anapano pwan am sisineok maing. Kinisou, iei ach iotek me tingor ngonuk non manamanen iten Jises sia iotek omusano ach tipis. Amen. Iwe, ua kan chok pwan mochen upwe kan pwan me pwan wati nefinach ika me ion pwan wor an, met sipwe fen era. Me ika pwan wor om kapas eis non Paipen, en mi pwan tongeni kopwe kan pwan wati won ach ena comment section. Ika pwan mi wor mefiom, ke pwan mochen pwan share ngenikich. Ese fakkun pwan wor ngaw om pwan wati non, iwe comment-iti pwan won nouch ei video pwe sipwe kan pwan sinei fengeni. Ka pwan mut ngeniei chok upwe kan pwan ekis chok minauchu nouch ei mettoch iwe mwen ach sipwe tonong ei ach ei ach ei nesen. All right. Iwe, aha. Sipwene tonong ach ei nesen. Ousap tipis ach sa kan fori epwe iei usun nge me si kan mochen epwe kan fatafatoch ngenikich. Erenikich ika ewe si ken need ach sipwe kan pwan achommongonai pwe kopwe kuna chu, pwe sipwe pwan fori met epwe pwan fokkun fatafatoch ren. All right. Iwe, ach ewe itenapen ach ei nesen iei era met sipwe fori pwe sipwe, ika nupwen sia tonong non osukosuk. Met sipwe fori, ika met upwe fori nupwen sia tonong non osukosuk. Osukosuk mei nonnom ekis meinisin. Nefinen sam me in, pwan nefinen sam me in ngeni nau. Nefinen pupunu, nefinen chiechi. Eu chiechien manauach aramas. Nge epwe ifa usun ngenikich souneng? Epwe ifa usun ach sipwe tumunu ach manauen souneng ren ach osukosuk iteiten ran? Met sipwe fori nupwen sia churi osukosuk ika nupwen sia tonong non osukosuk? Sipwe tonong non ika sipwe su seni? Sipwe fiti ngeni ika sisap fiti ngeni? Iwe, sipwe pwan suki nouch Paipen, pwe sipwe pwan katon ika met Paipen epwe aiti ngenikich. Kapas eis nampa 2 ren ach ei nesen era, met Paipen a aiti ngenikich ren nefinach fengen me aramas? Ipru sopun 12 wokisin 14, iei met a pwan aiti ngenikich. Oupwe achocho ngeni ami oupwe kinamwe fengen me aramas meinisin. Oupwe pwan achocho ngeni ami oupwe manaueni ei manau mi pin, pun esap wor emon epwe kuna ach Samon are esap pin. Ai nuku mei fakkun fateoch met ei Paipen a aiti ngenikich, pwe wisach souneng, ach sipwe achocho ngeni ach sipwe manaueni manauen pin, pun aramas repwe kunok ika repwe nongonuk nge repwe tufichin kuna ach Samon non en. Sipwe pwan manaueni manauen kinamwe me achocho ngeni an epwe wor kinamwe fengen, esap chok ngeni nefinach me ach famini, inach me samach me pwich, nge ese pwan nifinifin aramas meinisin, ekkewe mwo ir mi oput en, ika ekkewe mwo chon oput en. Kapas eis nampa 3. Met wewen pwe sisap tongeni ach sipwe song? Wewen pwe sisap tongeni ach sipwe song? Efisos sopun 4 wokisin 26, ika oua kan kuna, ina pwe nampa 3 non ach ei lesen. Efisos sopun 4 wokisin 26. Iei met ei wokisin a pwan aiti ngenikich. Era, are oua song, ousap mut ngeni ami song epwe emwenikemi nong non tipis. Ousap amwochu ami song tori akkar epwe tuputiw. Song pwan ei memef Kot a fori, iwe a wanong non kich aramas meinisin. Ach emotion meinisin, sokkopaten emotion, iwe Kot e fori iwe a ngenikich aramas. Esap pwisin efisiach nge an Kot, forien Kot non kich aramas. Paipen ese apasa pwe song eu tipis. Song eu chok memef. Nge nupwen ka fori non foffor mi ngau, Iwe ina atun Saul a winiti eu tipis. Chechemeni pwan ewe wokisin era esap met e tonong ewe aramas re tipis ren, nge met a fen tou seni me non nenuken ewe aramas, ina met ewe aramas a tipis ren. Wewen pun en mi tongeni om kopwe song. It's natural. Kot ese tongeni epwe om kopwe song. Kot e fen inventini, iwe a ngenikich ekkena characteristics are epwe wor rech. Sipwe tongeni mefi song, sipwe tongeni mefi mekirikir, sipwe tongeni mefi pwapwa, kinamwe. Kot e wisen anis ngenikich ekkei. Song esap eu tipis. A chok eu tipis nupwen sia fori mettoch mi ngau ren. All right. Iwe sipwene proceed ngeni kapas eis nampa 3. Ifa ukukun auchean me ren Kot pwe sipwe kinamwe fengen me chon oruch? Ifa ukukun auchean me ren Kot ach sipwe kinamwe fengen me chon oruch? Iwe, ngang upwe kan pwan tingor ach sipwe nennengeni fengeni pwan en wokisin. Matiu sopun 5 wokisin 23 ngeni 24. Matiu sopun 5 wokisin 23 ngeni 24. Iwe, iei met a pwan apasa ngenikich. Are iei minne, are kopwe wata om asor ngeni Kot won ewe rongen asor, o ikenan nge ka chechemeni pwe pwium we a choukonuk, kopwe nikiti om we asor mwen ewe rongen asor, o niwinno, pwe kopwe acha ngonuk pwium we, mwirin kopwe niwiniti o wata om we asor won ewe rongen asor. Met sipwe tongeni era? A men fokkun auchea. A men auchea ach sipwe awora kinamwe akkom nefinach ngeni io we kich mi chou ngeni, ika mi chou ngenikich. That doesn't mean ei wokisin ese era nge emon ewe epwe apichokono. Ei wokisin ese pwan era nge emon ewe epwe ne kinamwe ngonuk. Ei wokisin e fosun en om kopwe fori wisom. En emon souneng, kopwe feino ngeni emon ewe mi wor om tipis ngeni ika mi wor ami chou fengen. Fori wisom me no omusomus ngeni. Fori wisom me no omusomus ngeni. Akkom ina met kopwe fori. Feino we ka omusomus ngeni. It's up to the person. A nonnom ren ewe aramas ika epwe omusokono ika esap, ika epwe, ifa, nikitukono ika epwe amochuk. Nge Paipen era en kopwe fori wisom. En kopwe wati om we asor arun ewe rongen asor. Iwe ka akkom no omusomus ngeni ewe mi chou ngonuk. Akkom no fori an epwe wor kinamwe. Ese pwan era, Paipen ese erenikich nge ewe emon epwe etiwa om na omusomus. Ese chok era nge en kopwe fori wisom. Kopwe no omusomus ngeni, mwirin om ka wes omusomus ngeni, ka niwin sefan iwe ka fori om we asor. Nge ma sipwe tumunu kich pwisin, ifa, sisap fori ngaw ach omusomus. Sipwe se fori ren ennetin. Feino omusomus ngeni ewe en mi mefi nge mi chou ngonuk. Iwe omusomus ren ennetin om omusomus ngeni. Kich chon Chuuk non ereniach, ach sipwe kan feino omusomus, iwe sise chok sewapo. Ika napengeni sia kan feino omusomus, mi kan wor met sia kan uwei ngenikich. Iwe sia wato wati ren ewe aramas pwe ach niffang ngeni pwe epwe pwan kuna nge kich mi wesetan ennetin omusomus ngeni. Eu me eu ma ereni mi pwan wor ar met sia fen era, fofforun me napanapen omusomus. Meni nefinen pwipwi, meni ese pwan necessary ach sipwe pwan uwei mettoch. Nge ei, o ap, me kich chon Chuuk sia kan pwan uwei mwen nouch. Mwen nouch ika nge me sipwe omusomus ngeni emon ewe, if it's a serious crime. Ika nge ewe tipis se fori ewe mi watte. Nikitano mo met me masouen ereni, sia kan chok pwan pacheta ena faniten ren me ach sipwe apasa nge sipwe forochu ach omusomus, sisap chok ita pitikuchita chok sa me, o, upwene omusomus ngeni atenan. Pwe fan ekkoch kich aramas kich mi sinei ika emon ewe mi wesetan minit an epwe omusomus ika ese. Kich mi kan sinei. Iwe, nge met a auchea, ach sipwe chok sinei seni met ei wokisin a apasa, en ika en emon souneng, me mwen om kopwe wata om nosor, no omusomus ngeni ewe ke mefi nge mi chou ngonuk. Kapas eis nampa ruanu, era ifa usun an Kot mochen pwe epwe ekinamwei nefinei ngeni ekkoch? Ifa usun an Kot mochen pwe upwe ekinamwei nefinei ngeni ekkoch? Luk sopun 17, wokisin 3 ngeni 4, iei met a pwan erenikich. Iei minne oupwe tumunuochu minne oupwe fori, are pwium a tipis kopwe opungu. Nge are a ekiek sefan kopwe omusano. Are a tipis ngonuk fan fisu non eu ran, nge iteiten fansoun a feito reom o uronuk, ua ekiek sefan, kopwe fokkun omusano an tipis. Mwa met. Are ika ewe pwich ewe epwe ne me tipis ngenikich fan fite, sipwe chok fokkun omusano an tipis. Ika ewe epwe mwan ngonuk, pwan mwan ngonuk, mwan ngonuk, fokkun omusano chok an tipis, pun iei met Kot e mochen. In fact, kich sipwe chon apiru Kot. Ika pun sipwe semeni Kot, ika pun sipwe ani Kot Samon, iwe kich sipwe apiru fofforun Kot. Sipwe pwisin pwan uwakichinong non ena napanap. Fan fite en, ika fan fite ngang, sia tipis ngeni Kot. Fan fite non manauach sia tipis ngeni Kot. Nge fan fite an Kot a pwan umoumoch me omusano ach tipis. Iwe ika nge kopwe sinei nge fan chommong, fan tepetepen Kot a pwan omusano om tipis, iwe en me ngang sipwe pwan manaueni me apiru met Kot a fori. Kot era, freely you have received, freely you should give. Ka angei non free, iwe kopwe pwan fangeno non free. Kapas eis nampa nimu me non ach ei nesen. Met upwe fori nupwen emon chienei souneng a chou netipei? Met en me ngang sipwe fori ika nge emon chon non ach ewe mwichefen, ika emon chienach souneng, emon pwium ika emon fefinom, ika emon noum, a chou netipom? Iwe sipwe nengeni nouch ei wokisin, Mati sopun 18, wokisin 15 ngeni 17. Are pwium a tipis ngonuk, kopwe feino ren o kapas ngeni usun an mwan, nge ne wonowon chok. Upwe kouno me ikei. Fan ekkoch non ach ereni chon Chuuk, ika ngang mi kapwan kuna ren chommong aramas. Nupwen emon nena a fori och mettoch are epwe achou netipan, iwe sia feino ren non pwapwano iwe sia fos ngeni nein aramas. Fan ekkoch ei sokkun foffor a fen awora an epwe wor osukosuk nefinen ekkewe pwipwi ika ekkewe chiechi ika ekkewe souneng. Pokiten sia fori ei sokkun napanap ach sia pwapwarano, ach sia feito ren chienach iwe sia ereni, iwe ke fori en iwe ngang ua riaffou reom. Iwe nge sise sinei netipen ewe emon ika a fen mefi asau ren met ewe ke ereni. A fen riaffou, a mochen epwe fen morono me ikewe ia pun mei mefi nge mi tipis ngonuk. Nge mei mochen ita omusomus ngonuk nge ka fen feito ren. Nge iei popun Paipen era nupwen sipwe ereni emon met kich mi kan chou ngeni won, ika met a no tipis ngenikich, iwe sipwe fori ne monomon chok. Soposoponon ena wokisin era iwe ika pun epwe ausening ngonuk, kopwe pwini sefani. Nge are esap ausening ngonuk, kopwe nukei emon ika ruemon chieno pwe repwe etuk. Pun ren pwarien ruemon ika unumon chon pwarata, a tongeni fat pungun om foffor ika och foffor. Usun a mak non ekkewe taropwe mi pin. Iwe are esap mochen ausening ngenir, kopwe esinei ngeni chon mwichefen. Are esap mochen ausening ngeni chon mwichefen, kopwe fori ngeni usun om kopwe fori ngeni emon esap nuku Kot, ika emon chon ioni takises. Omusano. Ei we fosun omusomus pwan nefinach souneng. Esap nefinen chok aramas, nge wesen nefinen chon non ewe mwichefen. Ka omusomus ngeni akkom eni chok ne monomon. Ika pun ese mochen, ika en mi kuna nge mi chok chiwen awochuk, iwe ka uwei ruemon ika unumon. Pwe ir repwe chon pwarata pun en mi wesen feino, en mi wesen omusomus ngeni. Nupwen ese chukuchung, ika esap mochen nikitikuno, iwe ka uwei, Paipen era me chon non ewe mwichefen. Sap sinei ika ifa usun kopwe uwei unusen chon non ewe mwichefen. Nge me ikenai iwe mi chommong ion mi busy, mi akkangang. Nge at least meni uwei ekkewe mi, sap era mi auchea chok nge esinei ngeni om mwichefen, iotek fan itan. Iwe ion me seni non mwichefen re tawa repwe fituk, iwe ina oua win, iwe ka no omusomus ngeni. Ka no omusomus ngeni. Iwe ika nge ese mochen omusano om tipis, iwe ita met kopwe fori? Met kopwe fori? Ese wor. Kese tongeni uwesi emon epwe omusokono om tipis ika pun ese pwisin mochen. Iwe Paipen me a erenikich nge sipwene treat-ini ena person as an outcast. Ika emon chon tipis. Ika emon esap nuku Kot. Met ren ukukun ekkei, ifa we, discipline, church discipline. Mei ekiekich upwe kuna me met Kraist epwe pwisin erenikich ren ach sipwe apply church discipline ngeni nouch souneng ion resap mochen omusano om tipis ika meni resap mochen niwiniti, so, ifa, mwichefen ren ar song reom ika ren ar oput mokutukutun non ach mwichefen ika ar ekkewe ren ar opochuk non manauer. Iwe me ika nge resap mochen, iwe treat them as the outcast ika, ifan, esap wewe nge kopwe nikitano, but still reach out to them. Ika ke tufichin Bible study ngenir, pwan me awora fansoun Bible study ngenir. Nge ifan, church discipline ika met ei Jises a erenikich, nge sipwene treat-inir as ekkewe resap nuku Kot ika emon chon ioni takises fan iten me emon chon tipis. Kich mi sinei pun sisap nengeni usun me nge ra chon ioni takises. Jises me, ai mi chechemeni pun ekkewe chon tipis ika ekkewe chon ioni takises ir mi classified as chon tipis non ewe New Testament. Anongonong won met Paipen a erenikich. Kapas eis nampa 6, met Kot a erenikich pwe sipwe fori nupwen sipwe kuna an emon tipis, iwe pwan met netipei me ekieki sipwe ekieki ika sipwe ani? Mati sopun 7 wokisin 1 ngeni 5. Era ousap apungu aramas pwe Kot esap apungukemi. Pun Kot epwe apungukemi won ewe chok napanap oua apungu ewe aramas. Oupwe ani ngenikemi ewe chok aukuk oua ani ngeni aramas. Iwe, mut ngeni ei chok pwe ka pwan move forward non ach nesen. I'm so sorry. Saro ka tori iei, kichi wor ikenai. All right. Karabusa ai tipis. Iwe, iei soposoponon ewe Mati sopun 7, wokisin 1 ngeni 6. Era, pwata ka kuna ewe kukkun pipi me non mesen pwium we, nge kosap mefi ewe ira ika ewe sopun ira non pwisin mesom? Epwe ifa usun om kopwe tongeni ereni pwium we, kopwe mut ngeni ai upwe uwau ewe kukkun pipi me non mesom, nupwen mei wor ewe ira me non pwisin mesom? En emon chon nikatuputup, kopwe akkomwen uwau ewe ira seni non mesom, iwe mwirin kopwap tongeni kuna fichi om kopwe uwau ewe kukkun pipi seni non mesen pwium we. Met ei Paipen e erenikich? Ika ka kuna nge me pwium we e mwan, ika a we sister, ika iei we chok. Ika sia anneani ochu ei wokisin, Paipen era, pwata ka kuna ochu ewe pipi non mesen pwium we, nge kese pwisin kuna ena pipi non mesom, ena sopun ira me non mesom? Wewen e fen watte ewe sopun ira non mesen emon ewe ita ekieki nge e kuna ewe pipi me non mesen pwin ewe. Nge fen i we e watte fen ewe sopun ira me non mesan ewe. Do not judge if you don't want to be judged. The measure you used towards your brother, ina pwan ena kou Kot epwe pwan aea ngonuk. Ina pwan ena kou Kot epwe pwan aea ngonuk. Iwe ika kese mochen epwe wor chon apunguk, iwe kosap pwan apungu emon. Ewe Paipen a pwan era nge kopwe akkom me wau. Kopwe akkom wau ena pipi me non mesom me mwen om kopwe anisi pwium an epwe tongeni wau ena pipi me non mesan. All right, iwe sipwene move on ngeni kapas eis nampa 7. Kapas eis nampa 7. Era met Paipen a aiti ngenikich pwe sipwe fori nupwen a wor chon etto omusomus ngenikich? Iwe, mi wor ekkei fitu wokisin sipwene nengeni. Mati sopun 6, wokisin 14 ngeni 15. Mati sopun 18, wokisin 21 ngeni 22. Kose mochen, ika pun en mi kan fifitikich iei, kopwe me wau wona pin, ika nom na pen. Iwe pwan makketiw ekkei wokisin sia kan pwan share fengen. Pun kopwe pwisin pwan non om free time. Iwe ka, ifa, nengeni ika ritini, anneani, iwe ka katon ika nge mi wesetan feito seni met Paipen a apasa ika ach ei nesen si share mi, ifa, Paipen mi apasa ika mi kapas won. Okay. Niwiniti chok ewe kapas eis nampa 7, era met Paipen a aiti ngenikich pwe sipwe fori nupwen a wor chon etto omusomus ngenikich. Mati sopun 6, wokisin 14 me 15. Iei met a aiti ngenikich. Pun are oupwe omusano an aramas tipis, Sememi non nang epwe pwan omusano ami tipis. Nge are ousap omusano an ekkewe aramas tipis, Sememi non nang esap pwan omusano ami tipis. Mati sopun 18, wokisin 21 ngeni 22. Era mwirin Petrus a feito ren Jises o eisini, Ai Samon, are pwi a chok titipis ngeniei, fan fitu ngang upwe omusano an tipis? A na fan fisu? Iwe Jises a ponueni, Apw, esap fan fisu chok, nge epwe 70 annea ngeni fisu. 70 annea ngeni fisu. Non Mati sopun 6, Paipen a aiti ngenikich nge met kese omusano, ika kese omusano tipisin emon, Semach non nang esap pwan omusano ach tipis, ika om tipis. Nge ika pwe ka omusano an aramas tipis ngonuk, iwe Kot epwe pwan omusano om tipis. Ina ena ei pwan principle kich souneng sipwe chechemeni pwe sipwe manaueni. Fan ekkoch iwe sia kan ausen metek me kurach, weires non manauach ren ach sia chechemeni an aramas tipis ngenikich, ika ar fofforungau ngenikich. Fan ekkoch meni ke fen anisi ewe aramas, angei chok ewe aramas a angei okkun usukurun ngonuk pwe a kapasom, a fosom, a oputen. Iwe me ikena ia meni ka wor ena riaffou ren. Och ena ka pwisin pwan ekieki nge, ngang usap omusano an atena tipis ika an nemena tipis. Pwata iei me kirikiringawer ngeniei? Jises a aiti ngenikich pwe ika pwe sia amwochu tipis, sisap omusano. Era Kot esap pwan omusano ach tipis. Ika pwe sia omusano an aramas tipis ngenikich, iwe Kot epwe pwan omusano ach tipis. Non Mati sopun 18, Peter a eisini Jises, ika emon a chok titipis ngeniei epwe fan fite ai upwe omusano? Epwe fan fisu ika? Nge Jises era, ponuen Peter nge a ereni, apwi, nge epwe fen fan 70 fan fisu. 70 fan fisu, 409. 70 fan fisu. Ina ukukun met Jises a ereni Petrus ika Peter. Era epwe ukukun 70 fan fisu an epwe omusano tipisin pwin ewe. Nokun sipwe saromo kan ekis chok aninis fengen won ei 70 fan fisu. Wewen pwe Jises a era nge mi wor koukun ach sipwe omusano an emon tipis ngenikich. Wewen fokkun 409 ina ena kouk sipwe a fengen nefinach. Ika a nu seni 409, iwe sisap chiwen pwan omusano an emon ewe tipis. Ai nuku apw. Ai nuku apw esap ina met ei Jises e mochen nge sipwe fori. Nokun upwe kapas eis pwan ngonuk ika ngenikich. En mi akkanneani an emon tipis ngonuk? Ika en mi chechemeni fan fite an emon tipis ngonuk? En mi chechemeni meinisin met emon ewe a fori ngonuk ika a tipis ngonuk? Ai nuku apw. Ai nuku kese chechemeni epwe ne fan fite an emon ewe a tipis ngonuk. Ai nuku kopwe chok chechemeni fan eu, fan ru, fan unungat, ruanu, nge me nupwen a fefeino, iwe kese chiwen chechemeni, kese mwo chiwen anneani ika kese chechemeni met e for ngonuk non ewe ran a no, non ewe ier a no, ka monukono. Ai nuku ina ena idea Jises e erenikich, ika ereni Peter. 70 times 7, pokiten sa minne Peter epwe tufich chechemeni ika a fan fite an emon tipis ngeni. Iwe Kot ika Jises era nge, ika pwe sise omusano tipisin emon ewe, Kot esap pwan omusano ach tipis. Nupwen sia omusano tipisin ekkoch senikich, esap wewen pwe sisap chiwen kakapas ngenir fan iten met mi ametekikich. Nge wewen pwe sia monnota ach sipwene omusano tipisir kewe senikich. Mei pwan wor ei auchean ekiek ua kan pwan mochen upwe wano nefinach. Fan iten ei mettoch, omusano tipis me monukono. Omusano an emon tipis me monukono met emon e fori ngenikich. Ika, can you still trust someone after how many times he he or she has offended you ika fen tipis ngonuk. Mut ngeniei upwe bring up och scenario. Awewe chok, ika nge emon newe e feito iwe a nieno emon chon non famini ika meni pwe fen a fori rape. Tirow kan omusano ren kanas noun ekkei kapas. Met, kopwe omusano an ewe aramas tipis, kopwe pwan invite-ini ewe aramas epwe feito non imwom, kopwe chuen nuku ena aramas. Ponuwan, Paipen era nge sipwe fakkun omusano ach tipis. Paipen era sipwe fakkun omusano ach tipis. Pun ika sise omusano ach tipis, iwe Kot esap pwan omusano ach tipis. Kot e pwan era nge kopwe ioteki ekkewe chon atekiuk. Ioteki ekkewe chon oputen, tongei ekkewe chon oputen. But met, nge wewen ena kopwe pwan angei wareto non imwom ika kopwe chiwen trust-inir? Apw. Apw. Ika ua sinei emon newe chon rape, nge angei feito non imwei, ngang fakkun tumunuochu nei kewe, punuwei me nei, ekkewe chon nonnom non imwei we, pun ewe aramas ete pwan fori met mi pin fofori. Och ena meni ngang usap mochen upwe wano non imwei we pun ete fen pwan fori ewe mettoch ngeni chon non imwei we. Ika ngeni nouch ika nei ika noum. Ngang upwe omusano ach tipis, ewer. Kopwe fakkun omusano ach tipis. Nge met sipwe chiwen, mei tufich ach sipwe chiwen nuku ena aramas? Me nukun me ika sa wesen kuna nge a wesen wor ewe manauen ekkesiwin, iwe ina. Ika sa kuna nge a wesetan wor ewe manauen ekkesiwin, iwe meni me ikena ia sipwe keran pwan nuku ewe aramas. Sipwe ma pwisin pwan nengeni manauen Paulus. An Paulus ewe ekkesiwin, e nupwen porausan ewe a chu ngeni ekkewe aramas, esap ir meinisin re nuku Paulus. Rese mwo nge mochen Paulus epwe tori asamen imwer. Tori ar ra sesinneni nge Paulus a ennetin ekkesiwin, iwe ina atun ra etiwa ochu Paulus. Chechemeni pwe ei fonufan sia nonnom ikenai, nom non ikenai, iwe esap chiwen, meni esap chiwen usun me nom ian mei chok chiwen watte mirit me watte sufon me mennin. Pwe ikenai iwe Paipen e osini ngenikich nge fonufan a ngawano. Fonufan a ngawano. Iwe ina pwata sipwe kan advice. Ewer, omusano tipisin emon newe e tipis ngonuk. Omusano tipisin emon newe sona emon non imwom we. Omusano tipisin emon newe e fori ewe angangen rape, ika e nieno emon newe masouen famini. But do you have to trust them? No. Do you have to let them inside your home? No. Apw. Not necessarily. Esap ina. Iwe, ka pwan omusano tipisin pwan ren ach era ekkewe, nge sia era ekkei fan iten kich souneng, sisap tumunungau ngeni ifa nonnomun ach famini, nge sipwe fakkun tumunoch. Iwe, kapas eis nampa 8. Met, sipwe tongei ekkewe chon oput kich? Sipwe tongei ekkewe chon oput kich? Sipwe anneani ekkei ru wokisin, ewin, Luk sopun 6 wokisin 27 ngeni 36. Nge upwe urenikemi, ami mi auseningaei, oupwe echeni chon ponuenikemi, oupwe fofforoch ngeni chokkewe mi oputakemi, oupwe efeiochu chokkewe mi otekikemi, o iotek fan iten chokkewe mi fofforungau ngenikemi. Are emon a apasa peuk, kopwe pwan akkunnu ngeni ewe epek. Are emon a angei ufom sekit, kopwe pwan mut ngeni ufom search. Are emon a tungoruk och mettoch, kopwe chok ngeni. Nge are emon a angei och pisekum, kosap eisini sefani fan pochokun. Oupwe fori ngeni aramas usun chok minne oua mochen repwe fori ngenikemi. Are oua chok tongei ekkewe aramas mi tongei kemi, met popun ami oupwe angei och feioch? Ekkewe chon tipis ra pwan tongei ekkewe mi tonger. Nge are oua chok fofforoch ngeni ekkewe mi fofforoch ngenikemi, pwan met popun ami oupwe angei och feioch? Ekkewe chon tipis ra fori ei usun. Are oua chok mutata pisekimi ngeni chokkewe oua epinukunuku pwe repwe aniwini sefani ngenikemi, omusano. Met popun ami oupwe angei och feioch? Ekkewe chon tipis ra fori iei usun. Ekkewe chon tipis ra mutata pisekir ngeni chon tipis pwe repwe angei sefani won ukukun met ra fangono. Nge ami oupwe echeni chon oputakemi o fofforoch ngenir. Oupwe mutata pisekimi ngenir, nge ousap ekiekin angei sefani. Mwirin oupwe angei niwinimi mi watte, o winiti noun Kot ewe mi unusen tekia. Pun ka kirekiroch ngeni chokkewe resap sinei kinisou, pwan ngeni ekkewe aramasangaw. Oupwe eani umoumoch usun chok Sememi a eani umoumoch. Mwareiti Kot. Rom sopun 12 wokisin 14 ngeni 21. Oupwe tingor ngeni Kot pwe epwe efeiochu chokkewe mi eriaffoukemi. Ewer, oupwe tingor ngeni pwe epwe efeiochur, nge esap efeiengauer. Mwa met. Oupwe eti chokkewe mi pwapwa ne pwapwa, nge oupwe eti chokkewe mi kechiw ne kechiw. Oupwe tipei fengen nefinemi, ousap namanam tekia, nge oupwe tipeni ne fori angang mi tekisosson. Ousap ekieki pwe oua tipachem, are emon a fori mi ngau ngenikemi, ousap niwini ngeni non foffor mi ngau. Oupwe achocho ne fori minne a och ngeni aramas meinisin. Oupwe fori minne oupwe kinamwe fengen me aramas meinisin ren ukukun ami tongeni. Ami pwi kana, ousap niwin ngeni emon chapin an foffor, nge oupwe mut ngeni Kot epwe fori. Pun a mak non ewe taropwe mi pin, ngang upwe ngenir chapin ar foffor. Upwe niwini ngenir ukukun niwinin ar foffor mi ngau. Iei anon ewe Samon mi napanap. Iwe soposoponon non wokisin 20 ngeni 21. Era, nge iei oupwe fori usun minne a mak non ewe taropwe mi pin. Are chon oputom a echik, kopwe amongoi. Nge are a kaka, kopwe annu. Pun are kopwe fori iei usun, use weweiti met ese epwe kuri usun ekkei a kurikich. Kosap mut ngeni ngau epwe akufuk, nge kopwe akufu met mi ngau ren om fofforoch. Amen. Amen. Mwareiti Kot. Ena ekis chok line me ikenai usaro, many translation esaro ekis, meto. Nitan epwe ekis pwan afatachu. Seu epwe kuri usun ekkei a kurikich. Kosap mut ngeni ngau epwe akufuk nge kopwe akufu met mi ngau ren om fofforoch. Mwareiti Kot. A men weires ngenikich aramas tipis ach sipwe tongei chon oputakich. Nge ese weires ngeni ekkewe ra fen winiti noun Kot. Pwe sia chon engino, sia pwan chon eningano napanapen Kot ika Jises fansoun meinisin. Esap wisach won fonufan ika non ach famini ika non ach ereni ika non mwichefen repwe pwarata pwe kich chochon non an Kot famini. Wisom me non famini, wisom me non mwichefen, wisach me non eterenges ika me non mu, ese pwarano pwe kich chon tapweno mwirin Jises ika kich chon tongei Kot. Nge ach ani tong ngeni aramas, ina met epwe pwarata pwe kich chon non an Kot famini. Ekkewe aramas tipis ir mi sinei ar repwe fangeno tong pwan ngeni tong. Nge ewe chok Ngun mi Fel ewe a tongeni epwe fang tong pwe epwe ekkesiwini koput. Kirikiroch ngeni ekkewe mi meicha. Fori mi murinno fan iten meinisin. Iei met epwe pwe pwe kich noun ewe mi tekia. Ewe manauen tong me anneasochis me tipetekison. Ekkewe sokkun manau a feito seni nang ren Samach Kot. Nge pwata epwe tufich pwe sipwe tongeni ani ei sokkun tong ika ei sokkun manau? Kapas eis nampa 9. Jon sopun 15 wokisin 4 ngeni 5, iei met a pwan aiti ngenikich. Oupwe nonnom noi, nge ngang upwe nonnom non ami. Usun efoch panen iran wain esap tongeni pwisin uwa, are esap nonnom non ewe iran wain. Iei usun pwan ami ousap tongeni pwisin uwa, are ousap nonnom noi. Ngang ewe iran wain, ami ekkewe panan. Ion a nonnom non Kraist, ngang non i, epwe uwani uwa mi chommong. Pun me nuki ousap tongeni fori och. Amen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ai nuku en me ngang kich mi wesewesen fateiti met ei Paipen e kapas won. Ika nge sisap nonnom non Kraist, wisese tongeni ach sipwe manaueni met Kraist e mochen pwe sipwe fori. Era me nuki ouse tongeni fori och mettoch. Nge ika oua fofot non ngang, o ngang non ami, iwe oua tufichin oupwe fori. Pun esap ren ach tongeni, esap ren ach pochokun. Nge pokiten Kraist me ach pochokun me ach tongeni, iwe ina minne sia tufichin. Me nukun Kraist, ika pun sisap anomu Kraist non manauach, sise tongeni. Nge pokiten Kraist, ika nge en mi anomu Kraist non manauom, iwe Jises epwe pwisin fang ngonuk om pochokun. Epwe pwisin ngonuk om tongeni. Epwe pwisin pwan ngonuk ewe netip tong. Jises non manauom epwe tongeni ekkesiwinuk om kopwe manaueni ekkewe manau Jises mi mochen epwe fotuki non manauom. Amen. Me nukun Kraist sisap fakkun pwakin. 1 Jon sopun 4 wokisin 12 ngeni 13. Era esap wor mo emon a fen kuna Kot. Nge are sia echeni fengeni nefinach ika pwe sia ani tong fengen nefinach, Kot a nonnom noch, o an tong a unusochuno noch. Sia sinei pwe sia nonnom non Kot, o i a nonnom non kich, pun a fang ngenikich Ngunun we. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe nengeni, kich sise tongeni pwisin non ach pochokun me achocho, ika non ach tufich pwe sipwe tongeni kirikiroch me omusano tipisin ekkewe chon tipis ngenikich. Nge non manamanen ewe Ngun mi Fel, iwe i epwe wisen ngenikich ekkewe tufich me nipwakoch pwe sipwe tongeni fori an Jises kewe angang. Iwe sia tongeni. Sipwe chok tingorei Kot pwe epwe anisikich o ngenikich an we pochokun me pworacho, pwe sipwe pwan nuku pwe sia, iwe sipwe pwan nuku pwe sia angei. A men auchea ach sipwe weweiti ifa usun ach sipwe fofot non Kraist, ika auchean ach fofot non Kraist. Me nukun Kraist sise tongeni. Nge nupwen emon aramas a pachengeni Kraist, iwe ina atun a tufich. Mi kan wor ei example, ka pwan kukkuna ren chommong, chommong pwan noun Kot chon angang. Re kan eani awewe, och electric fan, ika och saipo, fifi. Saipo mi fiti fifi. Ika nge ka unplug-ini ewe saipo seni ewe fifi, ewe saipo a kouno me kun. Ese chiwen wor manamanan. Ika pwe ka plug-ini ewe saipo non ewe fifi, iwe ewe saipo a pwan poputa me kun sefan, a pwan wor manamanan. Iwe ina usun pwan kich souneng. Ika pwe sia pwan fofot non Kraist, iwe a tongeni wor pochokun me imwan rech, are epwe tongeni pwonueta tipen Kot. Nge ika pwe sise nonnom non Kraist, iwe esap tufich ngenikich ach sipwe manaueni ekkewe manau Kraist a mochen sipwe manaueni. Pun ekkewe manau rese chok fisi mwannita, nge ra tongeni ar repwe nonnom rech ika pun Jises Kraist a nonnom rech. Kapas eis nampa 10 non ach ei nesen. Met mi och ach sipwe chon fori kinamwe non an emon osukosuk? Proverbs sopun 26 wokisin 17. Era emon mi fosonong non ew anini nge esap fan itan, a usun chok emon mi fetan won an o turufi seni ngeni emon konak. Ika ka kuna nge a wor chon anini a wesewesen watteno, watte ewe osukosuk. Met mi och om turufi seni ngeni emon konak? Ai nuku ika ke turufi seni ngeni ewe konak, nge ewe konak ese sisiniok, mei ewe konak mi tongeni epwe ku poum ika fen kuk. Excuse me. Tumunoch. Tumunoch pwe kete fen fifinong non ewe osukosuk. Meni kopwe feito, ka me kunar ekkewe mettoch kopwe fori, iotek fan iter. Iotek ngeni Kot akkom, Kot kose mochen kopwe anisi pwi kei ika fefinei kei ika inei kei, semei kei ika nei kei, pwe repwe kouno me osukosuk fengen. Mwirin meni ka uti ar repwe ekis mosonoson me ka feino rer, me ka chiechi ngeni emon neir ika efenir me ruemon ka poputa me anisir ika ka pwan ifa, awora kinamwe. Nge sisap chok mwetenong ei sokkun ir mi nom nukanapen ewe osukosuk nge ka mwittir me mwetenong ei. Non ach eoriri chon Chuuk we a me kan mecheres. Kich sia me sou fori ena. Nupwen emon ika ruemon ra anini fengen, kich mi tongeni chok feino turufana ewe emon. Iwe emona, mei och ach we me ina. Turufana emon newe, me awesi fesenir. Mei och ach sipwe awesano pwe ete wattena ewe sou. Nge tumunoch chok, tumunoch chok. Pwe Paipen era nge ika emon nena eto nge ika iken epwe awesi ewe sou nge a usun emon e feito a emon konak ese sinei ena wona nge a turufi seni kan. Iwe ewe konak meni a fen kuk ika ka fen feiengau ren ewe konak. Kapas eis nampa 11. Met mei och ach sipwe awena ach fos ngeni emon? Mei och ach sipwe awenawena ach kapas ngeni emon? Jon sopun 2 wokisin 13 ngeni 16. Era, iwe nupwen a arap fansoun an ekkewe chon Juta chunapen Passover, Jises a feino Jerusalem. A tonong non ewe imwen fen, o a kuna ekkewe mwan mi amomo kou, sip me nisom pwan ekkewe mi mot ngeni chepen ra ekkesiwin moni. Iei minne a piti efoch sen, o a anecheno ekkewe sip me ekkewe kou meinisin seni ewe imwen fen. A taropasa ekkewe kou meinisin seni ewe imwen fen, ekkewe foun moni o okunnu ekkewe chepen an ekkewe chon ekkesiwini moni. Iwe a kapas pochokun ngeni ekkewe mwan mi amomo ekkewe nisom, Oupwe uwau ekkei mettoch seni ikei. Oupwe ukutiw ne fori pwe imwen Semei epwe eu imwen iasa ika eu imwen amomo. Mei och ach sipwe amwanau ach poraus ngeni och mettoch ese murinno. Usun noun Jises kewe chon kaeo, nupwen ra kuna pwe aramas ra asufonungaua Kot, ika nupwen ra kuna an ekkewe mi tufich ra turunufasei ekkewe mi osupwang, ika kopwe song, iwe ka awena om kapas ngenir, ese wor tipisin. Nge nupwen sia awena ach fos nge sia pwan me apasa ekkewe fos mi ngau, sise chiwen fos non an epwe wor wewe me mirit non tong, me mei kena ia wewe nge sise fen me pwan ochukata pwisin chok pwan osukosuk. Nengeni me Jises ese cheu ekkewe aramas seni non ewe nukun ewe imwen fen. Nge Jises mi pwan awena ngenir pun imwen Kot ewe, imwen Saman ewe, eu imwen iotek. Omusano. Mi awena ngenir nge esap eu imwen iasai. Ra turunufasei imwen Kot ewe ika imwen Saman ewe, ra mwina ngeni imwen iasai ika imwen amomo. Mei pwan affata ngenir met popun me wewen an ewe song. Iwe ekkewe aramas ir mi sinei nge mi pung met ewe Jises e fori. Nge use sinei ika repwe etiwa ika resap. Nge Jises mi wesen awena an kapas ngenir. Ewe Jises ese awata ekkewe aramas, nge a asuona ekkewe man, nupeni pwan ar kewe chepen. Nge Jises ese angei ngeni emon nein ekkewe aramas. All right, iwe sipwe move on ngeni pwan soposopun ach ei nesen. Oh, mwa met. Use teperiri nge sia feni tori nesoponon. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou ngeni Kot pwe sia tori soponon ach chiechi fengen. Iwe, iei met sia mochen pwan asopwano ngeni ach chiechi fengen. Omusano, esap non kapasen fonuach. Pwe non kapasen fonuen emon. Ach conclusion era ien. Kot a mochen pwe kich souneng sipwe fakkun kinamwe, manaueni manauen kinamwe me tong ngeni meinisin. Nge ei tong sia tongeni ani, ewe tong chok a feito seni Kot. Ei sokkun tong mi wor kinamwe non, a chok tongeni feito seni Kot. Iwe ka pwan tongeni om kopwe ani ei tong ika pwe ka pwan tingor ngeni Kot epwe ngonuk. Kot a pwan mochen pwe sipwe wenechar me awora ach kapas ngenikich ika nefinach. Nupwen sia tonong non osukosuk, chechemeni, kopwe iotek, tungor ngeni Kot epwe ngonuk tipachem non ewe osukosuk. Ika pwe sia emeteki emon ika efeiengaua emon, iwe kich mi need ach sipwe feino iwe sia tingorei ewe aramas epwe omusano ach tipis. Ika emon a pwan emeteki kich, efeiengaua kich, sipwe pwan feino ren ewe aramas. Nge iotek akkom me mwen om kopwe churi. Iotek akkom me mwen om kopwe churi. Mwirin om ka wes me iotek, feino ren ewe aramas iwe ka ereni, pwipwi, wesewesen ngang ua men riaffou. Nge iei met a kan riaffou netipei. Nge ua feito ikenai pun ua mochen omusomus ngonuk. Meni kosap tepereni, ika meni kosap pwan fen pwan ekieki pwe epwe osukosuk. Nge ngang ua men kan weires ren, netipei a men kan riaffou ren. Kose kan mochen. Iwe ka me ereni met ewe kechou ren, ika met ewe ke weires ren. Iei met Paipen, ika iei met Jises a mochen pun en me ngang sipwe fori. Usun souneng, nupwen sia tonong non osukosuk, sipwe chechemeni pwe kich nampa eu chon amora kinamwe. Sipwe manaueni manauen omusomus, pwan manauen tong. Nge pwan chechemeni, forgiveness does not mean that you have to forget met emon a fori ngonuk. Forgiveness doesn't always mean forgetting. Pun usun met sia kan share, fonufan a fen ngangawano ikenai. Tipis a napanapano. Iwe, you have to protect your family, your children. Om kopwe pwan tumunu ar manauen souneng, tumunu pwan nonnomun inisir, pwe resap wor non an Setan ser. Semei Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk pwe aua pwan tongeni sopwono am chiechi fengen me kaeo fengen om kapas. Kose mochen mai ai Kot kopwe nonnom rem, tumunukem, anisikem, pwan emwenikem pwe aipwe tongeni apwonueta me fori met ka mochen aipwe fori, me manaueni usun manauen souneng. Kinisou, ikkei ach iotek me tingor ngonuk. Non iten Jises Kraist omusano am tipis. Amen. Iwe, sipwe kan chok pwan niwini sefani, ika pwan apasa ach kinisou me kapong ngeni emon me emon kich, ika emon me emon ami mi fokkun pwan feito ikenai me chiechi ngenikich non ach ei Bible study. Chechemeni, pun ach kei Bible study lesson, iwe mi wor kich mi amora. Ika pun en mi mochen kopwe pwan nouni kapin, mak ngenikich won nouch ena phone number. Text ika WhatsApp ngenikich won. Ika fen kokkorikich pwe sipwe tongeni pwan aninis fengen won. Kene pwan nonnom, Kot epwe pwan efeiochuk, sipwe pwan chufengen.